ሰላም ሰላም ውድ የኢትዮ ሄረን ተማሪዎች እንዴት አላችሁ? ዛሬ ይዤላችሁ የመጣሁት የስምንተኛ ክፍል ፓርት 3 ነው ማለት ነው። ይዤላችሁ መጥቻለሁ። እንግዲህ ሜጀሪንግ ፊዚካል ኳንቲቲስ የሚለውን የምናየው ይሆናል ማለት ነው። ሜጀሪንግ ፊዚካል ኳንቲቲስ ፊዚካል ኳንቲቲዎችን ሜጀር ማድረግ እንግዲህ በባለፈው ላይ አይተናል። ኢንዲግኒየስ ሜተድ ምን ናቸው የሚሉትን አይተናል። አሁን ደግሞ ሞደርን ዌዮች በዚህ እናያለን ማለት ነው። ሜጀሪንግ ፊዚካል ኳንቲቲስ The measurement of physical quantity is done by using measuring instruments. በምንድን ነው የሚለካው? በሜጀሪንግ ኢንስትሩመንቶች ናቸው የሚለካው ፊዚካል ኳንቲቲ። In this section, we will discuss how to measure mass, length, time, temperature using their appropriate device. Measuring the mass of objects. Instruments which are used to measure mass are known as balance. balance ለመለካት የሚያገለግሉ መሳሪያዎች ምን ይባላሉ? ማስን ለመለካት የሚያገለግሉ መሳሪያዎች ምን ይባላሉ? ባላንስ ይባላሉ። Balances are those instruments used to measure mass. Instruments which are used to measure mass are known as balance ተብለው ዲፋይን ይደረጋሉ ማለት ነው። The balance compare the mass of object with a known mass. The mass of object የአንድ ኦብጀክት ማስ ከታወቀ ማስ ጋራ ምን ማድረግ ነው? ኮምፔር ማድረግ ነው። Different type of balance are there. የተለያዩ ባላንስ ወይም የሚዛን አይነቶች አሉ። እንግዲህ ይሄኛው ቶፕ ፓን ባላንስ ይባላል። ይሄኛው ደግሞ ታብል ባላንስ ይባላል። ይሄኛው ስፕሪንግ ባላንስ ተብሎ ዲፋይን ተብሎ ይጠራል። ይሄኛው ኤሌክትሮኒክ ባላንስ ይባላል። ይሄኛው ደግሞ ፕላትፎርም ባላንስ ተብሎ ይጠራል። እነዚህ በሙሉ ምንድን ናቸው? የባላንስ አይነቶች ናቸው። all those are used to measure the mass of an object ማለት እነዚህን ይመስላል። Note that before taking measurement, check that the balance is on a level surface. Level surface ላይ መሆኑን መጀመሪያ ማረጋገጥ አስፈላጊ። ኖርማል ስታንዳርድ ሰርፌስ ላይ መሆኑን and read 0 when no load is placed on it. ሎድ ከሌለ 0 ብሎ ማንበብ አለበት ማለት ነው። አንደስ በትክክል እየለካናል ማለት ነው። እሱን ከመለከታችን በፊት ማየት ያስፈልጋል ነው። እነዚህ ኢንስትሩመንቶች ማስ ለመለካት የሚያገለግሉ ናቸው። The SI unit of mass is kilogram. For small mass we use gram. የኪሎግራም የማስ የሳይ ዩኒት ኪሎግራም ነው። ስሞለስቱ ደግሞ ከፈለግ ደግሞ ስሞል ማሱ ግራም መጠቀም እንችላለን። to measure the mass of objects less than 1 gram we can use ሚሊግራም መጠቀም ይቻላል። ሴንቲግራም፣ ሚሊግራም መጠቀም ይቻላል። to measure the mass of a big object we use ኩንታል or ቶን ልንጠቀም ይቻላል። በጣም ትልቅ ደግሞ የሆነ ኦብጀክት ከሆነ ኩንታል ልንጠቀም እንችላለን። በጣም ትልቅ ከሆነ ከዚያም የበለጠ ከሆነ ቶን መጠቀም እንችላለን ማለት ነው። the relation between different units of length mass ለማለት ነው። ይሄ the relation between different units of mass የሚለውን ነው ሌንግዝ ያለው እና እቺ ማስ ብላችሁ አስተካክሏት። now 1 kilogram which equals 1000 gram 1 gram which equals 1000 milligram 1 quintal which equals 100 kilogram 1 ton which equals 1000 kilogram which equals 10 ኩንታል ማለት ነው። 10 ኩንታል የመቀየሩ ይከብድ ነገር አለ። now 1200 ግራምን ወደ ምን ቀይሩ ይላል? ወደ ኪሎ ግራም በአንድ ሺህ ማካፈል። ከትልቅ ወደ ትንሽ ከሆነ ማባዛት ነው። ከትንሽ ወደ ትልቅ ከሆነ ግን ማካፈል ነው ማለት ነው። ሜጀሪንግ ሌንግዝ እንዴት ሜጀር እናደርጋለን? አሁን ይሄ 2.5 ኪሎ ግራም ይላል። ወደ ግራም ለመቀየር በአንድ ሺህ ማባዛት ነው። ይሄ ደግሞ ወደ ሚሊ ግራም በአንድ ሺህ ማባዛት 200 ሺህ ይሆናል። ይሄ ደግሞ 25 ሺህ ይሆናል ወደ ግራም ሲቀየር 2.5 ሲባዛ በአንድ ሺህ 2500 ግራም ነው። 2500 ግራም። ሜጀሪንግ ሌንግዝ ምንድን ነው? ሌንግዝ is a measure of how long an object is. አንድ ኦብጀክት ምን ያህል ሌንግዝ አለው የሚለውን ለመለካት የሚያገለግል ነው። how long an object is የሚለውን ለመለካት የሚያገለግል ነው። that measuring length ይባላል። depending on the size of the length of object we are going to different type of length measuring instrument ይላሉ። በሌንግዙ መሰረት አድርገን how the object is big የሚለውን ካየን በኋላ መለካት ይቻላል። ለምሳሌ ይሄ የሚያገለግል ለምሳሌ ሩለር ምናምን ነው። ይሄኛው ደግሞ ሜትር ሩለር ነው። ይሄ ሜትር ሩለር ነው። ይሄ ደግሞ ሜጀሪንግ ታብ ነው። ሜጀር ታብ ትባላለች። የተለያዩ እንትኖች አሉ። የቨርነር ካሊፐር ነው። አሁን ስሞል የሆነ ዲስታንስ ለመለካት ነው የሚያገለግል። ስሞል የሆነ ዲስታንስ ለመለካት ቨርነር ካሊፐር ይባላል። እነዚህ ሁሉ ዞሮ ግን ሜጀሪንግ ታብ የሚሆን ቨርነር ካሊፐር የሚሆን ሜትር ሩለር የሚሆን የሚያገለግሉት ሌንግዝን ለመለካት ነው ማለት ነው። the science of length is meter. when we want to measure large length we can use kilometer. if you want to measure small length we can use centimeter or millimeter መጠቀም እንችላለን። ስሞል የሆነ ለምሳሌ የብር ኖታ the size of 1 ብር
the size of 10 ብር or 5 ብር በምንድን ነው ቢባል በሚሊሜትር ይለካል ማለት ነው። the relationship between different units of length 1 kilometer which equals to 1000 meter 1 meter which equals to 100 centimeter 1 centimeter which equals to 10 millimeter እነዚህ ነገሮች ሪሌሽንሺፖች ናቸው። note that when we are measuring length using this device, not forget to place the zero mark exactly at one end of thing you are measuring and read the scale at the other end ማለት ነው። እዚህ ከማስቀመጥ ዜሮ ላይ ከዜሮ መነሳቻችንን እንዳንረሳ ነው። አንለስ ከዚያ ከሆነ ግን ከወጣ ግን አኪዩሬት የሆነ ሜዠርመንት አናገኝም ማለት ነው። how many millimeter are there in meter? አንድ ሜትር ላይ ስንት ሚሊሜትሮች አሉ ነው። አንድ ሜትር እኩል 1000 ሚሊሜትር አለ። ስለዚህ 1000 ሚሊሜትር are found in 1 meter ማለት ነው። convert the following units into required measurement it's simple ነው። አምና ላይ የታየ ነገር ስለሆነ ለምሳሌ 8 ሜትር ወደ ሚሊሜትር በ1000 ማባዛት ነው። 5500 ሜትር ወደ ኪሎ ሜትር ይላል። በስንት ማካፈል? በ1000 ማካፈል ነው። ከትልቅ ወደ ትንሽ ከሆነ ማባዛት፣ ከትንሹ ወደ ትልቁ ከሆነ ግን ማካፈል፣ ከትልቁ ወደ ትንሹ ከሆነ ደግሞ ማባዛት ነው ማለት ነው። measuring time is used to quantify the duration of event. It's used to measure the duration between two events. በሁለት ኢቨንቶች መካከል ያለውን ዱሬሽን ለመለካት የሚያገለግል ነው። measuring time ይባላል። measuring time is measured with stopwatch or clock. time በምን ይለካል? በስቶፕ ዎች ወይም ደግሞ በክሎክ ሊለካ ይችላል። እነዚህ ሁሉ ኢንስትሩመንቶች ናቸው ማለት ነው ታይምን ለመለካት የሚያገለግሉ። the unit of time second ነው። for longer interval of time we use day, month, year, decade, century, millennium ሊሆን ይችላል። one day which equals 24 hour, 1 month which equals 30 day, 1 year which equals to 12 months or 365 day, 1 century which equals to 100 year, 1 decade which equals to 10 year, 1 decade which equals to 10 year, 1 century which equals to 100 year and 1 million which equals to 1000 year ማለት ነው ያስፈልጋል። now the relation between different units of time እነዚህ ናቸው ጠቅላላ መያዝ ሲምፕል ነው። 1 minute 60 second, 1 day 24 hour, 1 week 7 day, 1 year 365 or 366 days ማለት በእኛ ማለት ነው። አንዷ ቀን ቫሪ ስለምታደርግ convert 1 hour into second በ3600 ማብዛት ነው ወደ ሰከንድ ከተባለ ምክንያቱም 1 hour which equals 3600 second ስለሆነ ማለት ነው። how many minutes and second are there in one day ነው የሚለን። ስለዚህ ምን መጀመሪያ ወደ ሰዓት መቀየር ነው 24 ሰዓቱን ወደ ሚኒት በ60 አብዝቶ ወደ ሚኒት መቀየር ከዛ ሚኒቱን ደግሞ ያን የቀየር ነው ወደ ሰከንድ በስንት አብዝቶ በ60 አብዝቶ ወይም ደግሞ አንድ ቀን እኮ ነው 24 ሰዓት ነው። ስለዚህ 24ን ወደ ሰከንድ ለመቀየር 24 ሲባዛ በ3600 ማድረግም ይቻላል። measuring temperature. Thermometer is the device used to measure the temperature of an object or place. The unit of temperature is Kelvin, degree Celsius and degree Fahrenheit. እነዚህ ሁሉ ለመለካት የሚያገለግሉ ናቸው። ሌሎች ናቸው ግን ዩኒቱ ምንድነው ከተባለ kelvin ነው። The unit of temperature is Kelvin. But other units like degree Celsius and degree Fahrenheit are other units of temperature ናቸው። Thermometer could be analog or digital ሊሆን ይችላል። አናሎግ ሊሆን ይችላል፣ ዲጂታል ሊሆን ይችላል። እነዚህ ያሉ ለምሳሌ ዲጂታሎች ናቸው እነዚህ። አናሎግ ምንለው ደግሞ ይሄ ነው። in using thermometer hold the thermometer at the top. Do not hold the bulb of the thermometer and do not let the bulb touch the glass. ግላሱን መንካት የለብንም። ቶፕዋን ብቻ ነው ምን ማድረግ ያለብን ሆልድ ማድረግ ያለብን እንጂ መሃል ላይ ወይም በልቧን ወይም ደግሞ ግላሱን መንካት የለብንም ነው ስንለካ ማለት ነው። ሴፍቲ never put a laboratory thermometer into your mouth. ላብራቶሪ ቴርሞሜትር ወደ አፋችን ማስገባት የለብንም። ለምን? ቴርሞሜትር የተሞረው በምንድን ነው? ባዙቃ ወይም ደግሞ ሜርኩሪ በሚባል ነው። ባዙቃ ወይም ሜርኩሪ ደግሞ አፋችን ውስጥ ተገባ ዳንጀረስ። ስለዚህ በአፋችን ማስገባት የለብንም ነው። ይሄን ይመስላል ማለት። ስለዚህ ሴፍቲ ሩሎች ያስፈልጋሉ ስንለካ። በአፋችን ብናደርገው ሜርኩሪ ስለሆነ ሊጎዳን ይችላል ማለት ነው። ይሄን ይመስላል። እነዚህ አሁን የዘርዘርኳቸው በሙሉ ሞደርን ዋይ ኦፍ ሜዠሪንግ ፊዚካል ኳንቲቲ ናቸው። ኢንዲግኔስ ወይም ትራዲሽናል ዋይ ኦፍ ሜዠሪንግ ኢንስትሩመንትስ which are used to help to measure physical quantities ደግሞ
አይተናል ባልነው ፓርት 1 ላይ። አሁን በዚህ በፓርት 3 እነዚህን አይተናል። ቀጣይ እንግዲህ accuracy precision in measurement ማለት ነው። accuracy precision in measurement and precision in measurement እንግዲህ while we are measuring physical quantity those two basic questions arise ያደርጋሉ። alright the first one accuracy ነው። ሌላኛው ደግሞ precision ምንድነው ደግሞ የማይቀር ነገር ነው። now accuracy ምንድነው? accuracy refers to how close a measurement is to its accepted known value. accuracy refers to how close a measurement is to its accepted known value. accuracy ማለት ምን ማለት ነው? how close measurement is to its accepted known value ማለት ነው። እሱ accuracy ተብሎ ይጠራል። how close a measurement is to its accepted known value. accepted የሆነ known value አለ። ለምሳሌ accepted የሆነ value 2 ሜትር ቢሆን የምንለካው ልኬት ለሁለት ምን ያህል የተጠጋ ነው የሚለውን ሪፈር የሚያደርግልን accuracy ተብሎ ይጠራል። ለትሩ value ማለት ነው። example if a laboratory you obtain a mass measurement is 8.2 kg for a given substance but the actual known mass is 10 kg ቢሆን is your measurement accurate or not የሚለውን ስናይ is not accurate። ለምን 8.2 ለማን ይጠጋ አይደለም? ለ10 ኪሎ ግራም ለ10 ይጠጋ አይደለም። የተጠጋ ከሆነ if your measurement is close to the actual value then this measurement is called accurate measurement ተብሎ ይጠራል። so accuracy is the degree of closeness of a measurement to the accepted value or the true value ማለት ነው። ከትሩ value ከknown value ወይም ደግሞ ከaccepted value የምንለካው measurement close መሆን accuracy ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። this measurement is accurate because your measurement is አሁን measurementታችን እንደ ኮምፔር ስናደርገው ማለት ነው። this measurement is not accurate because your measurement is 8.2 kilogram is not close to known value 10 kilogram close የሆነ አይደለም። precision ምንድነው ስንመጣ refers to how close two or more measurements are each other regardless of whether those measurements are accurate or not. measurementዎቹ accurate ይሁንም አይሆንም ተከታታይ measurementዎች ተለክተው ወይም የተለያየ measurementዎች ለክቶ እርስ በርሳቸው መቀራረብ ምን ይባላል? precision ተብሎ ይጠራል። how close two or more measurements are to each other regardless of whether those measurements are accurate or not. accurate ሊሆኑ ይችላሉ፣ accurate ሊሆኑም ላይሆኑም ይችላሉ። ብቻ ግን እነዚያ measurementዎች እርስ በርሳቸው ያላቸው ቅርርብነት precision ይባላል ማለት ነው። measurementዎቹ እርስ በርስ ለምሳሌ አንድ ሰው 4 ሊለካ ይችላል። trial 1 trial 2 trial 3 trial 4 ብሎ አራቱ measurementዎች ያላቸው ቅርርብነት ምን ይባላል? precision ተብሎ ይጠራል። ያ measurement precise ይባላል ማለት ነው። example in laboratory example 1.4 if you measure the mass of the given substance 5 times 5 ጊዜ ብንሞክር 3.2 3.1 3.25 3.3 kilogram and 3.2 kilogram is your measurement precise? አሁን the measurement is precise ለምን የተጠጋጉ ናቸው እርስ በርሳቸው እነዚህ የተጠጋጉ ናቸው ማለት ነው። but not accurate አይደሉም ግን ምንድናቸው? precise ናቸው። እርስ በርሳቸው ምን ያሉ ናቸው? የተቀራረቡ ናቸው ማለት ነው። የተቀራረቡ ናቸው። this shows that precision is independent of accuracy። ስለዚህ precision በaccuracy depend አይሆንም። it is independent of the accuracy። precision is independent of the accuracy ማለት precision is not affected by the accuracy or accuracy is not affected by the precision. you can be very precise but inaccurate። በጣም precise ሊሆን ትችላለህ፣ inaccurate ነገር accurate ላትሆን ትችላለህ ማለት ነው። you can also be accurate but not precise። accurate ልትሆን ትችላለህ፣ precise ግን ላትሆን ትችላለህ ማለት ነው። accurate ሆነ precise ላትሆን ትችላለህ፣ precise ሆነ accurate ላትሆን ትችላለህ። እነዚህ ነገሮች በጣም መያዝ ያስፈልጋል ማለት ነው። ስለዚህ precision is not affected by accuracy is not affected by precision ማለት ነው። the figure below shows 3 results of study playing that game in the space provided below. each figure write the result is accurate but not precise, accurate and precise, precision but not accurate, neither precision nor accurate እያሉ የተለያዩ እንትኖች ይሰጣሉ። አሁን እዚህ ጋር ስንመጣ የትኞቹ ናቸው የሚለው እንመጣለን። accurate but not precise አሁን true value መሐለኛው ነው። መሐለኛው true value ነው። ለtrue value ምን ሆነዋል? ቀርበዋል፣ ውስጥ ሆነዋል፣ በጣም ቀርበዋል። ስለዚህ ምንድናቸው? accurate ናቸው። እንደገና ምንድናቸው? እርስ በርሳቸው የተቀራረቡ ስለሆኑ ምንድናቸው? precise ናቸው። precise both precise and accurate ማለት ነው። ይሄኛው ደግሞ far away from the true value ይሄኛው መሐለኛው true value ነው። ከtrue value በጣም ርቀዋል፣ ግን እርስ በርሳቸው ምን ያሉ ናቸው? የተቀራረቡ ናቸው። that is precise but not accurate or precise but inaccurate ማለት ነው። እዚህኛው ላይ ስንመጣ ይሄው በጣም ከtrue value ርቀዋል፣
እንደገና ደግሞ እርስ በርሳቸው የተራራቁ ናቸው ትሪያሎቹ። ሶ ናይዘር ፕሪሳይስ ኖር አኪዩሬት፣ አኪዩሬትም አይደሉም ፕሪሳይስም አይደሉም፣ ሁለቱንም አይደሉም ማለት ነው። እነዚህ አፕን ያደርጋሉ። ኤክሰርሳይዝ 1.10 ዲፋይን ዘ ፎሎዊንግ ተርም። ስለዚህ እዚህ ጋር ምንድነው እነዚህ ነገሮች ናቸው። ስለዚህ ይሄ አኪዩሬትም ፕሪሳይስም ነው። ይሄ ፕሪሳይስ ነው ግን አኪዩሬት አይደለም። ይሄኛው ግን አኪዩሬትም አይደለም ፕሪሳይስም አይደለም፣ ሁለቱንም አይደለም ማለት ነው። ዲፋይን ዘ ፎሎዊንግ ተርምስ ፊዚካል ኳንቲቲ፣ ፋንዳሜንታል ኳንቲቲ እና ዴሪቬቲቭ ኳንቲቲ ዲፋይን አድርጉን። ዲፋይን አድርገ ነው ያደረግነው ነው። ስቴት ቫሪየስ ኢንዲግሬስ ሜተድ ኦፍ ሜዠርመንት ያየነው ነው። አንድ ስፓን ብለን ዲጂት እያል ብዙ እንትኖችን አይተናል። በሱ መሄድ ነው። ዋት አር ፕሪፊክስስ? ፕሪፊክስስ አር ዘ ሲምቦል ፎር ዘ ፓወር ኦፍ 10 ማለት ነው። የ10 ኃይለ ቁጥር ሲምቦል ናቸው። ለምሳሌ 10 ዘ ፓወር ኦፍ 6 ምን ይባላል? ሜጋ። 10 ዘ ፓወር ኦፍ 9 ጌጋ። 10 ዘ ፓወር ኦፍ 3 ኪሎ። 10 ዘ ፓወር ኦፍ -3 ሚሊ። 10 ዘ ፓወር ኦፍ -2 ሴንቲ እንትን እያለ ይቀጥላል። እንትን የሚል ነገር ነው። ዋት ዘ ዲፈረንስ ቢትዊን አኪዩረንሲ ኤንድ ፕሪሲሽን ሜዠርመንት? ይችን ላብራራ። አኪዩረንሲ ኢዝ ዘ ሪፈርስ ቱ ሃው the measured value is close, the measured value is close to the accepted or the true value ማለት ነው, or the known value. But precision indicates that the closeness or the closeness of measurement different reals, whether it is accurate or not. accurate ይሁንም አይሁንም በሜዠርመንት መካከል ያለው ክሎዝነሱ ምን ተብሎ ዲፋይን ይደረጋል ማለት ነው? ፕሪሲሽን ተብሎ ዲፋይን ይደረጋል። ልዩነቱ እሱ ነው። ስለዚህ እሱ ነው አኪዩሬንሲ እና ሁለቱ ልዩነት እሱ ነው። አኪዩሬንሲ ከትሩ ቫልዩ ጋር ነው ያለው። how the measured value is close to the true value ነው። but precision ከሆነ ግን how the measured value are close together። measured valueዎቹ እርስ በርሳቸው ክሎዝ ምን ያህል ናቸው ነው። not to the true value ከትሩ ቫልዩ ጋር ያለውን አይደለም ነው። ይሄ ልዩነታቸው ነው። doing scientific investigation ቀጣይ ቶፒክ ይሄ ነው። how can you perform scientific investigation የሚሉትን የምናየው ይሆናል። introduction to scientific investigation መጀመሪያ scientific investigation ምንድነው የሚለውን እናያለን ማለት ነው። science is the process of learning about the world through observation, inquiry, formulating and testing hypotheses, gathering, analyzing data, reporting, evaluating findings. This process is referred to as scientific investigation or scientific method. ስለዚህ scientific method ወይም scientific investigation የምንለው እነዚህ ሁሉ የያዘ observation, inquiry, formulating and testing hypothesis, gathering and analyzing data, reporting and evaluating findings እነዚህ ናቸው። እንዳጠቃላይ scientific investigation ወይም ደግሞ scientific method ይባላል። so ሳይንስ ምንድነው ከተባለ using scientific investigation ወይም ደግሞ using scientific method knowledge acquire ማድረግ ነው። or the process of learning about the world through scientific investigation or scientific method. በሳይንቲፊክ ሜተድ ወይም ደግሞ በሳይንቲፊክ ኢንቨስቲጌሽን መማር ምን ይባላል? ሳይንስ ተብሎ ይጠራል። እነዚያ ሳይንቲፊክ ኢንቨስቲጌሽኖች ወይም ደግሞ ሳይንቲፊክ ሜተዶች ምን ናቸው ከተባለ እነዚህ ዝርዝር ናቸው በሙሉ ናቸው ማለት ነው። መመልከት አለ፣ ኦብዘርቬሽን፣ ኢንኩዌሪ፣ ፎርሙሌት ኤንድ ቴስት ሃይፖቴሲስ፣ መላምት ፎርሙሌት ማድረግና ቴስት ማድረግ፣ ጋዘር መሰብሰብ፣ አናላይዝ ዳታ መሰብሰብና አናላይዝ ማድረግ፣ ሪፖርት ማድረግ፣ ኢቫሉዌት ፋይንዲንግን ማድረግ፣ ኢቫሉዌት ማድረግ፣ እነዚህ በሙሉ ምን ይባላሉ? ሳይንቲፊክ ኢንቨስቲጌሽኖች ናቸው ማለት ነው። ሳይንቲፊክ ሜተድ all science including social science employ variation of what is called scientific method. ማንኛውም ሳይንስ ለምሳሌ ሶሻል ሳይንስ ማህበራዊ ሳይንስም ይሁን ምን ይጠቀማል? ሳይንቲፊክ ሜተድ ይጠቀማል። ሳይንቲፊክ ሜተድ is the process which scientists approach their work. Scientific method is the process by which scientists approach their work. ስራቸውን የሚያገኙበት ስራቸውን የሚሰሩ ሳይንቲስቶች የሚከተሉት አፕሮች ነው። ለስራቸው ሳይንቲስቶች የሚከተሉት አፕሮች ሳይንቲፊክ ሜተድ ወይም ደግሞ ሳይንቲፊክ ኢንቨስቲጌሽን ተብሎ ዲፋይን ይደረጋል። now what are steps of scientific method? እነዚህ ሳይንቲፊክ ሜተዶች ስቴፖች ወይም ደግሞ ቅደም ተከተሎች ምን ናቸው የሚሉትን በዚህ የምናየው ይሆናል ማለት ነው። based on the type of question being asked በተጠየቅነው ጥያቄ መሰረት በምንሰራው ስራ መሰረት based on the problem that you identified ባደረግነው ፕሮብለም መሰረት ወይም ደግሞ እንድንሰራ የተጠየቅነው ጥያቄ መሰረት በማድረግ the type of science being applied and laws that apply to particular branch of science, and you may need modify the method and alter or remove one or several of the steps. ምናስወግደው ይኖራል፣
ሙሉ የምንጠቀም ይሆናል። ሞዲፋይ የምናደርገው ሊኖር ይችላል። እሱ ዲፔንድ የሚደረገው ዘ ታይፕ ኦፍ ኩዌሽን ቢንግ አስክድ ነው በምንጠየቀው ጥያቄ፣ እንዲሁም ደግሞ ዘ ታይፕ ኦፍ ሳይንስ ቢንግ አፕላይድ የምንጠቀመው የሳይንስ አይነት፣ ሎስ ዛት አፕላይ ቱ ዘ ፓርቲኩላር ብራንች ኦፍ ሳይንስ የምንጠቀማቸው ህጎች፣ በእነሱ ህጎች መሰረት ሊሆን ይችላል። በእነዚህ መሰረት የምንተወው ሊሆን ይችላል ሪሙቭ፣ እንዲሁም ሞዲፋይ የምናደርገው የምናሻሽለው ሜተድ ሊኖር ይችላል ነው። በት እንደ አጠቃላይ ግን ፎር ኤቭሪ ሳይንቲፊክ ሜተድ የምጠቀማቸው ህጎች የምጠቀማቸው እንደ አጠቃላይ ስቴፖቹ እነዚህ የሚከተሉት ይሆናሉ ማለት ነው። የመጀመሪያው ምንድነው? አስክ ኩዌሽን ነው፣ ጥያቄ መጠየቅ። ሳይንቲፊክ ኢንቨስቲጌሽን ታይፒካሊ ቢጊን ዊዝ ኦብዘርቬሽን ኦፍን ሊድ ኩዌሽን። ኦብዘርቬሽን ደግሞ ምን እንዲኖር ያደርጋል? ጥያቄ እንዲኖር ያደርጋል። ሳይንቲፊክ ኢንቨስቲጌሽን ታይፒካሊ ቢጊን ዊዝ ኦብዘርቬሽን ነው። ከኦብዘርቬሽን ቀጥሎ ምን ይመጣል? ኦብዘርቬሽን ኦፍን ሊድ ቱ ኩዌሽን። ኦብዘርቬሽን ደግሞ ምን እንዳደርግ ያደርጋል? ጥያቄ እንድንጠይቅ። ዚስ ኩዌሽን ዊል ኢንክሉድ ዋን ኦፍ ኬ ስታርትስ ዊች አር ሃው፣ ዋት፣ ዌን፣ ዋይ፣ ዌር፣ ሁ ኦር ዊች የሚለውን ጥያቄ ያመጡልናል። The question you ask should always be measured and answerable through experimentation። እነዚያ ጥያቄዎች answerable የሆኑ measured የሚደረጉ ወይም ደግሞ በኤክስፐሪመንት የሚመለሱ መሆን አለባቸው። It's often something that can be measured with numerical result ሊሆን ይችላል፣ also behavioral result ሊሆን ይችላል፣ are part of the scientific method as well ማለት ነው። እነዚህ ሁሉ የሳይንቲፊክ ሜተድ እንትኖች ናቸው። ናው ሌላኛው ምንድነው? perform background research። ባክግራውንድ ሪሰርችን ፐርፎርም ማድረግ ያስፈልጋል። with your question formulated conduct preliminary background research to prepare yourself for experiment ማለት ነው። you can find information through online search ሊሆን ይችላል፣ በላይብራሪ መጽሐፍቶችና በተለያዩ መንገዶች ባክግራውንድ ሪሰርች ያለፉ ሪሰርቾችን ምን ማድረግ ፐርፎርም ማድረግ ማየት ያስፈልጋል ማለት ነው። the other step is establish your hypothesis። ሃይፖቴሲስ ምን ማድረግ? establish ማድረግ። እንግዲህ ባክግራውንድ ሪሰርች አይተናል። መጀመሪያ አስክ ኩዌሽን ጠይቀናል። ከዚያ በኋላ ምን አድርገናል ማለት ነው? ኦብዘርቭ ካደረግን በኋላ ፐርፎርም ባክግራውንድ ሪሰርች፣ ከዚያ ስታብሊሽ ዮር ሃይፖቴሲስ ነው። ቤዝድ ኦን ዘ ዳታ ዊ አር ጋዘርድ ዘ ሪሰርቸር ፎርሙሌትድ ሃይፖቴሲስ። ሃይፖቴሲስ ኢዝ ኤ ቴንታቲቭ ኤክስፕላኔሽን ፎር ኤ ሴት ኦፍ ኦብዘርቬሽን ማለት ነው። ቴንታቲቭ የሆነ ጊዜያዊ የሆነ ኤክስፕላኔሽን ነው አንድ ሴት ኦፍ ኦብዘርቬሽን ማለት ነው። ዮር ሃይፖቴሲስ ሹድ አልሶ ኢንክሉድ ዮር ፕሪዲክሽን። ፕሪዲክሽናችን ይዛል። you can measure through the experimentation and research. Hypothesis must be based on scientific knowledge and must be logical. logical መሆን አለበት፣ based on ደግሞ scientific knowledge መሆን አለበት። ያ ሃይፖቴሲስ ትሩ ሊሆን ይችላል ወይም ደግሞ ፎልስ ሊሆን ይችላል። በኤክስፐሪመንት ሳፖርትድ የሚሆን ከሆነ it will be developed into theory, but if it is not supported by the experiment it will be rejected ሊሆን ይችላል። so hypothesis is an educated guess or it is a tentative explanation for a set of observation. Test your hypothesis። አራተኛው ላይ ምን ይደረጋል? ሃይፖቴሲሳችን ምን ይደረጋል? ቴስት ይደረጋል። next test your hypothesis by conducting an experiment። ከዚህ ቀጥሎ ምን እናደርጋለን? ያን ፎርሙሌት ያደረግነው ሃይፖቴሲስ ቴስት እናደርጋለን በኤክስፐሪመንት። your experiment is a way to quantifiably test your prediction and should be able to prepared by another scientist. Assess your scientific process and make sure that the condition remains the same throughout all testing measures. If you change any factor in your experiment, keep all others the same to maintain fairness. After you complete the experiment, repeat it a few more times to make sure the result are accurate መሆኑን ደጋግመን እንሰራለን ማለት ነው። That is test your hypothesis is the second step. To verify whether the hypothesis is supported by experiment or not የሚለው ማለት ነው። analyze the result and draw conclusion። ከዛ በኋላ ምን እናደርጋለን? ሪዛልቱ ምን እናደርጋለን? አናላይዝ እናደርጋለን። finally draw conclusion ማለት ነው። you can now take your experiment finding and analyze them to determine if they are supported your hypothesis is or not. support ያደርገዋል ወይስ አያደርገውም? drawing conclusion means determining whether what you believed would happen actually happen or not. If it did not happen, you can create a new hypothesis create እናደርጋለን። ምን ካልሆነ ያ happen ካልሆነ ሌላ hypothesis ሌላ መላምት ማለት ነው። and return to the step 3 ሌሎችን ስቴፕ 3ዎችን መከተል። then conduct a new experiment to prove your new theory. if what you hypothesis happened ያ የሰራው hypothesis happened ካደረገ
during the experimentations የቤተ ሙከራውን ወይም ኤክስፐሪመንቱን ስንሰራ happen ካደረገ the final step is putting together your finding and presenting them to others ማለት ነው። ለሌሎች ያን ምን እናደርጋለን? ፕሬዘንት እናደርጋለን። the last one is communicating resultant communicating results communicating results the last step in scientific investigation is communicating what you have learned with others የመጨረሻው ምንድነው? ኮሚኒኬቲንግ ነው። ያን የሰራነውን ስራ ለሌሎች ምን ማድረግ? ኮሚኒኬት ማድረግ። this is a very important step because it follow other to verify your method and result ሌሎች ቬሪፋይ ሊያደርጉ ይችላሉ የኛ ሜተድ። ስለዚህ ምን ማድረግ አለብን? ኮሚኒኬት ማድረግ አለብን። if other researchers get the same result as yours የኛን ሪዛልት the same እንደሆነ ካዩ the hypothesis became stronger hypothesis ወይም መላምታችን ምን ይሆናል? stronger ይሆናል። however if they get different result የተለያየ ሪዛልት ከተገኘ they may not support the hypothesis hypothesis ምን ሊያደርጉ ይችላሉ? support ሊያደርጉት ይችላሉ። when scientists share their result they should be describe their method and point out any possible problem with the investigation. finally communicating result can be done in variety of way including scientific paper ሊዘጋጅ ይችላል፣ ብሎግ፣ ኒውስ፣ አርቲክሎቹ፣ ኮንፈረንስ፣ ሌሎችም ማለት ነው። ይህን ይመስላል። ስለዚህ ይህን ይመስላል። እነዚህ ስቴፖች ናቸው። ask question, do background research, establish your hypothesis, failed ካረ try again, test your hypothesis, analyze the resultant and draw conclusion. hypothesis is correct ከሆነ ይቀጥላል፣ ወደዚህ ይመጣል። hypothesis wrong ከሆነ ደግሞ እንደገና try again ማለት ነው። hypothesis incorrect ከሆነ ሄድ እንከተላለን። hypothesis true ከሆነ ደግሞ ትክክል ከሆነ ደግሞ analyze the result and draw conclusion, then communicate results ኮሚኒኬሽናችን ምን ይሆናል ማለት ነው? ኮሚኒኬት ማድረግ። እነዚህ ስቴፖች ናቸው። some experiment with candle that showed the necessity of air for burning. consider how the scientific method applies this simple experiment with the necessary for burning under two different conditions ነው። ለምሳሌ ask question is air necessary for burning ነው ማለት አየር ላይ ያስፈልጋል ወይስ አያስፈልግም የሚለውን ለምሳሌ በካንድል ቴስት ማድረግ። ለመጀመሪያው ጥያቄ is air necessary for burning አየር ለመቀጣጠል ያስፈልጋል ነው። ሁለተኛው do background research from different literature air is necessary for burning የሚል አንብበናል። ይሄ ባክግራውንድ ሪሰርች ነው፣ ከዚህ ቀደም የተሰራ ማለት ነው። formulate hypothesis the null hypothesis is that there will be no air needs for burning የመጀመሪያው ምንድነው? ኤር ምን አያስፈልግም? ለቃጠሎ አያስፈልግም ነው። the alternative hypothesis ደግሞ ሌላኛው ደግሞ there will be air needs for burning ለበርኒንግ ኤር ያስፈልጋል። ሁለት ነገሮች ማለት ነው። test hypothesis by experiment and collect data በሃይፖቴሲስ ቴስት ሃይፖቴሲስ ያን ሃይፖቴሲሳችን ምን ማድረግ? ቴስት ማድረግ፣ ኮሌክት ዳታ መሰብሰብ ማለት ነው። ዊዛውት ኤር እና ኤር ሲኖር ብለን የምናደርገው ሁለቱን ቴስት እናደርጋለን። ቴክ ካንድል ኤንድ ፊክስ ኢት ኦን ኤ ቴብል ላይት ዘ ካንድል ዊል ኮንቲኒው ቱ በርን ዲዩ ቱ ኮንቲኒየስሊ አቬሌብል ፍሬሽ ኤር ፕሮቫይዲንግ ዘ ሪኩዌርድ ኦክሲጅን ፎር ኮምፖዚሽን ናው ከቨር ዘ በርኒንግ ካንድል የሆነ ሳሌ ዝም ብሎ ሲበራ ነበረ፣ ከኋላ ግን ካንድል ወይም ሻማውን ከቨር እናደርገዋለን። ፑቲንግ ኤንድ ኢንቨርትድ ጋዝ ጃር ኦቨር ኢት ማለት ነው። አፍተር ዘ ሾርት ታይም ዘ ካንድል ስቶፕ በርኒንግ ጌት ኤክስቲንጉሽንድ ማለት ነው። አናላይዝ ዘ ሪዛልታንት ኤንድ ድሮ ኮንክሉዥን ከዚያ በኋላ ድሮ ኮንክሉዥን እናደርጋለን። ዌን ዘ በርኒንግ ካንድል ኢዝ ኮቨርድ ዊዝ ጃር ጋዝ ዘን ዘ ካንድል ቴክ አዌይ ዘ ኦክሲጅን ነሰሰሪ ፎር በርኒንግ ከዛ ግን ካንድሉን እንትኑ ስናወጣው ጃሩ ስናደርገው ምን አለ? ጠፋ። መጥፋቱ ምንን ያመለክታል ማለት ነው? ኦክሲጅን ኢዝ ነሰሰሪ ፎር በርኒንግ ማለት። የመጀመሪያው ሃይፖቴሲሳችን ኦክሲጅን ለመቃጠል ወይም ለበርኒንግ አያስፈልግም ያልነው ምን ይላል? ፌል ያደርጋል፣ ሪጀክት ይደረግና ሌላኛው ሃይፖቴሲስ ኦክሲጅን ኢዝ ነሰሰሪ ፎር በርኒንግ የሚለው ደግሞ አልተርናቲቭ ሃይፖቴሲስ ምን ሆነ? ትሩ ሆነ ማለት ነው። እሱ ወደ ምን ያድጋል ማለት ነው? ወደ ሌላ ስቴፕ ያድጋል ማለት ነው። ኮሚኒኬት ሪዛልት ከዛ በኋላ ሪፖርት ዩር ፋይንዲንግ ኢን ዘ ፎርም ኦፍ ሪትን ሪፖርት አስ ኦራል ፕሬዘንቴሽን ኤር ኢዝ ነሰሰሪ ፎር በርኒንግ ብለን ሪፖርት እናደርጋለን ማለት ነው። ይህንን ይመስላል እንግዲህ ቀጣዩ ይሄ ነው። ቀጣይ ላይ ምን ይዤላችሁ መጣ ይሆናል ማለት ነው። ይሄ ሳመሪዎች አሉ። ሳመሪዎች እነዚህ ኤክሰርሳይዝ ሳመሪዎችን ሰርተን ቀጣይ ላይ ወደ ዩኒቱ ምንር ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ሃይፖቴሲስ ምንድነው የሚሉትን በደንብ መያዝ ያስፈልጋል። እነዚህን ሳመሪዎችን ሁሉ ጥያቄዎችን ሁሉ ቀጣይ ላይ አይተን ወደ ፓርት ቀጣዩ ፓርት የምናልፍ ይሆናል። ወደ ዩኒቱ ጥያቄዎች ሰርተን ወደዚህኛው የምናልፍ ማለት ነው። መልካም፣ ሳብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። ጥያቄም ካላችሁ ጠይቁ። ቀጣይ ላይ ሳመሪዎችን እንሰራለን፣ እንዲሁም ደግሞ ሳመሪ ኤክሰርሳይሶችን እንሰራለን። ስለዚህ ከዚህ የምትይዙት ነገር ምንድነው? ሃይፖቴሲስ ምንድነው? አኪዩረንሲ፣ ፕሪሲሽን፣ ሜጀሪንግ ኤክስፔሪመንትስ ኦፍ ፊዚካል ኳንቲቲ ምን ናቸው የሚሉትን በደንብ ልትይዙ ይገባል። በቀጣይ ላይ ኮምፖዚሽን ኦፍ ማተር የሚለው ላይ
መጥቼ የምናየውን እዚህ ጋር በዛኛው ቪዲዮ እሰራለች የምናየው ይሆናል። መልካም ጊዜ